Acholi man ladit mawa moro amito lok gamo lok i kom lok pa Maria A ma tye obedo lawer ci luwer Kombeddi ni gin tye ki koko kikome ni en tye ki jok ma mito neko gin luwer. Atamo ni an macalo ladit marwa pe aromo ling pi en gin ma kombeddi ni wun wutye ka loko ni en aye gin ma an pi mwaka abic atye ka loko i lobo Acholi. Amito ni apwo Lubanga ni kobedo i cawa-ni Acholi gucako loko lok pa jok. Acholi kobedo i cawa-ni dong lwongo nying tipo. Inu ni i kare ma an acako loko lok pa tipo, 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 tipo dong ata pe lwongo. Amito apwo Doktor Lamwaka ma gubedo i cawa-ni ni abedo ka winyo kit obedo ka gamo kwede lok pa ma kipenye lok pa Maria e oloko lok maber oloko dong tipo pien ka ma walwongo ni tipo litino mukene eh gineno calo eno-ni gin marac lwak me Acholi wun wuwiny Kit ma an macalo labak dog ma awoto i tipo me tekwaro pa kaka Acholi, an abidok kwede i lok ka Maria A. Ki ngo ma omyero kitim i lok ka Maria A ni? Acholi, Maria A kita an awinyo te lebe kwede. Pe angeyo ka obedo Acholi, an pe angeyo en. Ento amito dok kit ma tipo me tekwaro ma en tye ka loko-ni tiyo kwede. Tipo me tekwaro Lubanga ocwalo i lobo kany i kare ma en ocweyo piny, ocwalo ki kaki weng. Wek ogwok dano. Tipo-ni eni me tekwaro-ni nyinggi tye ka calo pi Acholi nyinggi tye gin loyo odoro kaka moni kacel acel jok madit bedo tye calo pa lupayira kalawinya tye muno odoro payira. Jo atyak olima tye, jo puranga olal teng tye. En tipo-ni me tekwaro-ni dok tye tiyo neno cwiny dano ma i ker eno-ni, ci tipo-ni poto kikome. Ka opoto kikome, poto bino mager pien tipo ger. Timo pe gin mayot. Ka opoto i kome, bino i kome ki two matek me nyuto ni en etye i kom ngatti. Balo wa wi ngat dano-ni ci ka otime kit eno, dano ma yamo tye i kome bino ngiyo ni tipo-ni eni mono tipo mene pien tipo tye aryo. Tipo ma gwoko piny, gwoko dano, ki tipo ma neko piny, lanek piny kit ma kome litino tye ka koko ni Maria ee myero onekowa, Maria ee myero onekowa. Tipo tye aryo. Dong ka inen dano ma Jok madit tye i kome. Obino neno ni jokke eni-ni jok mene. Ka jok ma oa ki bot olal teng, en aye obino opoto ki kome ni okony en kubo en ki lupuranga. Ci jok ki jok eno-ni mono jok maber, jok ki eno-ni ajwaka bino yubo woko. wek omedde ki konyo dano. Ma eno-ni kit ma ajwaka ma gin konyo piny tiyo kwede. Jokki bedo ki tonge, jami ticce weng bedo tye. En aye kit jo ma kite nu, kit ajwagi ma kite nu, gin aye ka peko dong tye i kom dano, gin waco, gin kwongo waco ne ni a lweny tye obino i kin dano, wutim gin eni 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 wek gin okwa. Kec tye. Wutim gin eni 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 wek gin okwa. Two tye. Nongo tipo madit ma doro cere-ni kubbe ki gin. Muno aye ajwaka me tekwaro. Pien awinyo Maria tye ka lwoko ni tekwaro, jok me tekwaro, jok me tekwaro. Dong tye jogi maraco ma neko dano. Jogi-ni enoni yang kiryemogi o ka opoto i kom dano. Kilwongo ajwaka. Ka ajwaka obino, ci giryemo cito i kulu, giryemo cito i te yat, pien jok eno-ni poyo dano, jok eno-ni gengo dano nyo ruu, jok-ki kelo kec kom i gang, ci jok eno-ni pe jok ma bedo i kin dano, jok-ki neko dano. Jogi-ni onongo tipo-ni oa nining? Tipo-ni oa ki i kom jo ma guto ki cwercwiny macalo Acholi gubedo i cawa-ni. Dano muto ki cwercwiny dwong i lobo Acholi madwong adada ma kinekogi nono. Jo-ni eno ma kinekogi nono ma kinekogi mukene-ni kinekogi luwote aye oneko nono gin jo-ni eni tipo-gi lokke doko tipo marac. Ma tipo-ni eni-ni ka in itye ka wot Wot i yo ka komi kec, en maki, ka omaki ci pe kiryemo aryema nikiwu gingi nyodo. Muno en aye tipo ma yam tipo me tekwaro kwanyo ki i kom dano, tipo ma neko dano. Dong Acholi, ee ajwaki me tekwaro gin tye kwene? Ajwaki me tekwaro Kobedo i lobo Acholi ka tye ki nok mada. An ma kobedo ni atye ka wot i lobo Acholi, gin ma tipo tye ka nyuta, ajwaki-ni pud tipo tye ka poto i komgi apota, polle pud tipo tye ka poto i komgi pien kare ma munu obino, Munu olwenyo ki tekwaro, ajwaki-ni ocako doko dok. Ento gin ma dong obalo te obalo ajwaki ryemo ajwaki-ni liweng en aye kony, tipo pa kony ki tipo pa Alic lakwena. Kare ma obino, onongo ni tipo me tekwaro-ni tek pien oa ki i polo. Pien tipo pa kony ki tipo pa Alic lakwena mono pe tipo me tekwaro. Acwalo wuny maber. En muweko i kare ma an atye ka lok wot i dye lum, litino mukene ma litino matitino gubedo oo ma wa mito mito cako lweny cako lweny. Tipo ma konyo tiyo kwede oneko ki lobo Acholi ki lakwena-ni mono pe tipo me tekwaro ento tipo pa lurok. Wun wubiniang lacen. Gin ma konyo timo konyo nongo ni en pe romo pe romo loro dano ka tipo ni tye oweko kony en aye dong obalo oryemo tipo me tekwaro weng keto abila wu mede dong ki bol kodi guketo abila kwici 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 mono gin ma dini ma mono okelo kacel ki tipo marac ma konyo ki lakwena obino kwede, gin guryemo tipo me tekwaro. Ento pe tyen lokke ni tipo nino ocito ka mo. Tipo-ni odire manok oweko dano. Kobedo i cawa-ni, ki kica pa Lacwec, gin ma tye ka timme i lobo Acholi, jo ma komgi gum binenone, pien tipo-ni kobedo oa lawang acel. Tipo-ni kobedo ni.